Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziyar video Rohingya civilization 3 nombor video. Aziyar video topic óilde, onora Rohingyar añtiyar dujjide party zetará asé, tarare ki support goró naki no goró? Goille goró, no goille no goró, yián honó tor hotá no. Kintu fottíggua Rohingyattu e hotágan buzí fara foribó de ki hoilé, añtiyar adóijja Rohingyar hók hodiya honódin faibó nái. Zetará niki mone goré añtiyar adóijja Rohingyar hók faibó, ítara hók eddar gulami, e cis duniyanor forok gorí no fare. Ar añtiyar dujjide añárar party zetará asé, ítara ze hóraf ham goijjé, zeilla zeilla endilla Rohingyar interestor hélaf ham ókkol goijjé, ín beggín document goijjé asé maincóttun. Zetará support goró, ítara yíanore ignore gorí no faribá. E group ibá endilla ham goijjé, endilla hóraf ham goijjé, ibár foundation endilla thík nái hoóde, ín beggín maincóttu evidence proof goijjé asé, ín collect goijjé asé, ínore honóttu ki gorí no faribá, deny gorí no faribá, endilla asé. Ar zetará support no goró de asó, no goró, thík asé, problem nái. Kintu ede Rohingya añtiyar dujjide party bútor endilla endilla añárar Rohingya báiyain ókkol asé, zetará nizor dile zane, nizor koumolla bóliyore, nizor zan dibolla bóliyore, sóiyi dile Arkanor zaiyóre mura mura zore zore bidedde, mura mura duñredde, endilla báiyain eçé asé. Ítara WFP r ration háiye kemot boite farito. Yián ki gorá foribó, nizottú yián acknowledge gorá foribó. Ítarar un accept no goró. Kintu iín ki gorá foribó, acknowledge gorá foribó, endilla báiyain, añárar báiyain er bútor asé. Toi añárattún endilla honókkan step no lon sa, ziyánor duara, honókkan endilla kessú no gorón sa, ziyánor duara añára fura Rohingyar nam hóraf ó. Yárfore zetará support goró de asó, añárar añtiyar dujjide party ókkolore, onoráttu hokkán ham félai fela foribó. Ek nombor mazé óilde Facebookot, yátoba giya Twitter, endilla social media ókkolor mazé fake account banai banai gail di félai fela foribó. Gail dile no sine tuáñre, kintu añtiyar dujjide party ibáre represent gorí hotá hoó de hotálla. Maincóre honóttu gail diyóre, dóñk diyóre, maincóre ki convince gorí no fare. Ín félai dógoi, endilla ín félai dógoi. Gail de din de, gail don mani to, fake account gua kúliyóre maincóre duruma gail don mani to hoóidde, añí gail di diyan, añí accept no gorí ne, etolla fake account loi gail di. Challenge goró, giya nizor profile loiyóre aiyó, nizor identity loiyóre aiyó, añí bade maincóre convince goró. Yián óilde hotá. Fake account loi aiyóre maincóre gail di, maincóre gail di convince gorí no faribá to. Gail diyóre aró maincór mind, aró endilla Rohingya ókkolor mind ki gorí zaiboi de. Endilla añtiyar dujjide group inor uttú ín manúic endilla hóraf de. Eçé háttu manúic ín beggún hóraf de. En hoiyé mind aró ki ói zaiboi de, change ói zaiboi de. Ótolla onoráttu yián félai di fela foribó. Ar zetará niki support no goró de asó, onoráttu necessary steps ókkol dowa foribó. Kiyólla añárar añtiyar sára añárar cánti nái, añárar hók nái. Assalamu alaikum warahmatullah.